إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raporte par le sahabi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Li dir, سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله. Sa sahaba la dir nou ki enn fwa, li ti demann a le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, O Mesaze d'Allah, ki aksion ki li Allah li pli kontan, ki pli ser a li Allah? Ki aksion, O Mesaze d'Allah? Mes chers frères, mes chères sœurs en islam, kan nou get dan nou din, seki apel bon aksion ki Allah inn dir fer, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir fer, ena boukou, boukou mem. Me pou enn selwi ki ena iman e li intelizan, pena dout, nou fer maximum zefor pou nou met bann sunna, bann bon aksion an pratik. Me enn selwi ki intelizan, ki li fer? Touletan, li pou donn priyorite, li pou fer zefor pou ki li fer bann aksion ki Allah li pli kontan, ki pli ser a Allah. Poukwa? Parski so rekonpans, li pa parey kouma leres bann aksion. Par exanp, enn personn, li pran enn tam, li donn enn dimoun manze. Sa dimoun la inn gagn tam, li'nn manze. Apel sa enn bon aksion, li finn donn sadaqa. De lot kote, nou trouve enn personn, toulezour, li pe fer khidmat so mama, papa. Li pe donn zot manze, bwar, li pe depans lor zot, li azir bien, li gard bannla bien. Donn enn tam dan semin Allah, se enn bon aksion, ena rekonpans a gagne. Lot la la, li pe azir bien dan enn extra bon fason avek so mama, papa. Definitivman, se enn gran aksion, enn gran ibada ki li pe fer. Toulede ena rekonpans a gagne. Azir bien anver paran, enn tam dan semin Allah. Me lakel ki Allah pli kontan, so rekonpans li plis? Nou konn tre bien. Koumsamem, sa sahabi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhuma, li finn konpran sa realite la, sa verite la. Bann aksion ki Allah li pli kontan, ki ena pli valer opre de li, se bann aksion ki so rekonpans, so verti, li pli for. Nou enn intelizan, nou bizin fer parey. Fer tou zefor pou met bann sunna, gran aksion, ti aksion, bon aksion an pratik, me fer zefor rod bann best, bann meyer la. Kont de bonn aksion, li ranpli pli boukou. Kom repons, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn trwa dan sa hadith la. Trwa aksion ki Allah pli kontan dan sa hadith la. Premie, li dir li, "As-salatu ala waqtiha." Fer sink fwa namaz dan so ler. La ilaha illallah. Answit, li amenn ankor de. Me size ki avek nou, se sa premie la mem. Enn parmi bann ibada ki Allah extra kontan, se ke sa sink namaz ki obligatwar lor mwa mizilman la, kan mo fer li, mo fer li dan so ler. Ki apele sa? Mo fer li dan jamaat avek imam dan masjid. Mwa, misie, Allah, li extra, extra, extra kontan sa aksion la. Samem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li amenn sa lor premie pozision. E se enn aksion ki pa enn fwa par an nou gagn li sa. Roza Ramadan, li vinn enn sel fwa par an, dan lemwa di Ramadan. Roza Muharram, li vinn dan Muharram. Me seki apel sink fwa obligatwar la, sa sink namaz, toulezour fer li dan so ler la, li pa sak mwa, sak semenn, me toulezour mo kapav gagn sa kado la, gagn sa rekonpans la avek Allah Taala. Se kwa? Fer sink fwa namaz dan so ler, dan jamaat, dan masjid, mwa misie. Mes chers frères, mes chères sœurs en islam, enn parmi bann erer grav ki pran plas de nos jours, li inpe flagran, se ki ena bann frer, nou trouve ena bann personn kan pe fer namaz, toukou li rant dan dernie rakat. Avan imam fer salam, li rantre, li fer namaz li. Oubien li rant dan dernie rakat, so roukou oubien dan sajda, li fer namaz. Me isi ki pe dir, fer dan so ler. Make sure kan mo pe fer namaz, kouma imam dir Allahu Akbar, li pe koumans namaz, mo'nn fini rant dan masjid, mo gagn takbiratul ihram. Eski li posib arive bann ka eksepsion, kot mo'nn arive rant dan deziem rakat, oubien trwaziem rakat, oubien katriem rakat, li posib. Mo pe vinn pou al dan premie rakat mem, avek takbiratul ihram, mo larou al eklate lor sime, loto al anpann. Bann eksepsion ena, me pa fer sa vinn enn ka routinn, kot toulezour nou trouve mo pe rant dan dernie rakat. La apel sa enn malad, mo bizin fini swegn li vit, parski li pe koumans vinn grav, li pou afekte mo iman. Sa enn. Deziem, nou trouve ena dimoun, alhamdulillah, zot pe fer namaz, me selman zot pa fer namaz dan ler. Nou trouve sipa frer la lakaz, li al dan drwat, al dan gos, li al pou li, li pe vini. Kouma inn ariv ler Zohar, li pe monte Chemin Neuf, kan li rant lakaz, inn fini ariv 1 er edmi, 2 er, aster la ki li pe fer Zohar. E ki ofet azan inn donn 1 er mwin 15, jamaat 1 er. Li ki ler li pe fer sa namaz la, 2 er mwin 15, sipa 2 er edmi. Pa bon. Pa bon. Parski Rabbul Alamin, li finn met sink ler namaz ki obligatwar dan bann ler preskri lor nou. Alor, kouma azan pe done, mo bizin fini koumans met lor porte, mwa enn selwi ki ena iman, ki serye dan mo din. Si enn fwa finn arive, kouma nou pe dir, asar azan pe donn 4 er edmi, 5 er mwin 15, namaz debout, sa dimoun la inn arive enn rezon valab, kot linn bizin fer namaz la 5 er 25, alhamdulillah, linn resi fer so namaz, parski linn gagn blokis, ki vreman enn rezon genuine, li pa'nn resi fer. Bann eksepsion, enn lot kiksoz. Me ki mo pe aprann ladan azordi, se ki mwa, sink fwa namaz la, pena sorti de la, me selman fer li dan so ler. Fer li dan so ler. Pa vinn enn dimoun, nou pou fer Zohar 15 minit apre namaz ki'nn debout an jamaat. Sipa mo pou fer Esha 9 er edmi, mo fer Esha 10 er, fami vinn kot mwa, inn koze, manze, mo res koze, koze, kan bann inn ale tar, aster pou al fer Esha, li pa bon, li grav, mo pe pran enn move sime. Kifer? Sa ser ki ti pe met hijab lor so latet la, answit hijab finn anvole kouma servolan inn ale, inn aret mete. Li pa enn zafer zordi pou demin, aster pou taler. Non. Li ti pe mete li. Tigit, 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 shaytan pran li, pran li, pran li, li koumans met li, sa bout la koumans paret aster. Li tir li enn tigit, tigit. Lerla tigit, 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 ki arive? Li fer li tir li net dan so latet. Koumsa mem sa dimoun ki ti pe fer sink fwa namaz dan masjid la, answit linn aret fer namaz. Li pa enn zafer linn fer, enn sel kout landime inn arete, li pa sa. Li vinn tigit, tigit. Shaytan inn fini koumans gagn li. Fer li koumans fer ki? Li fer li, wi, selman fer li rant dan deziem rakat. Rant dan deziem rakat. Fajar la, to vinn pre, kan namaz pou fini. Kouma ariv dan deziem rakat, lerla to desann dan lili. Li fer li kouma to res akote masjid, twa. Li ti bizin vinn avan gagn sounnat tou la, li rant dan deziem rakat. Tigit, tigit, fer li pran li koumsa. Sa Magrib la, nou trouve li koumans rant dan trwaziem rakat. Esha la, li rant dan deziem, tigit, tigit, li vinn dan trwaziem, li vinn dan katriem. Ziska koumsa, sa sink fwa namaz la, li vinn kat, kat la vinn trwa, tigit, tigit, nou trouve sa dimoun la inn aret fer namaz. Alor, to be on the safe side, ki mo bizin fer? Mo sink fwa namaz toulezour. Kouma azan done, fini met lor porte, fini prepare, mo koumans al namaz. Kouma imam fer Allahu Akbar, mo dan masjid, mo'nn gagn takbiratul ihram avek imam, mo fer mo salat. Ziska mo kit dounia, mo fer sa. Ziska ki mo kit dounia, mo fer sa, mes chers frères, mes chères sœurs en islam. جزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.